ламаз дечу хенахь, жамаӀатехь ламаз дечу хенахь могӀанаш нисбар. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, чӀогӀа тидам тӀебохуьйтуш хилла могӀанаш нисбаре. И могӀанаш нисбаллалц ламаз дӀадоьхкуш ца хилла цо. Вайн Элчано олуш хилла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «سووا صفوفكم», шайн могӀанаш нисделаш, «فإن تسوية الصفوف من إقامة الصلاة», баккъала аша могӀанаш нисдар шу ламаз кхочуш хиларх, шу ламазах цхьа дакъа ду шуна, аьлла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Кхечу хьадисангахь аьлла: шайн могӀанаш нисбелаш, нагахь санна шайн могӀанаш аса нис ца бахь, шуна юкъахь барт хир бац, шун барт бохур бу шуна, аьлла. Иштта хьадис деана. Кхечу хьадисангахь вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шайн юкъахь могӀанаш нисделаш, юкъахь херонаш ма йитталаш, шайтӀанаша юкъахӀитта меттигаш ма битталаш. МогӀа хӀоьттина хила волуш верг АллахӀ Дала шен къинхетамах вутур ву шуна, могӀа хадийна хила волуш волу стаг АллахӀ Дала шен къинхетамах